हेलो गाइज आज आमी आहिसु हाबुंगत आहुमर द्वितीय राजधानी हाबुंग पाइसुही और बहुत डांगर एरिया है एटु এতিয়া আমি গেটৰ ভিতৰত সোমাই আহিছো আৰু হাবুংখন খুব ধুনিয়া কৰিলে এয়া দেখিছেনে এয়া গেটখন চাকচোন ইমান ধুনিয়াকৈ বনাইছে খুব ভাল লাগিছে দেখি পিনে হাবুং মানে টাই ভাষাত উখ আৰু বহল কাৰণে হা আৰু চাইফালে যিহেতু দ আছিল সেইবাবে বুং বুলি কোৱা হয় আৰু ইয়া যিবিলাক মানে আশীৰ্বাদ দিয়ে তেওঁলোকে টাই ভাষাতে দিয়া হয় ইয়াতে ভৰি হাত ধুই লৈ হে ঘৰটোত ধূপ চাকি জ্বলাব লাগিব এতিয়া আমি ধূপ চাকি প্ৰথমতে জ্বলাই লওগে I know you told your friend you're not okay and tell me what's wrong and why you never said you felt that way and guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away but I've known you too long it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away as you fade away Yeah, I'm about to fade away cause every time I wake up I feel like it's Monday something's going wrong with all the chemicals up in my brain all of a sudden I don't look at anything the same way gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray I'm sorry that I'm so inconvenient, okay just let me be me and I'll stay out of your way I can see the way you look at me, I'm such a disgrace I never really asked to be brought into this place You wanna love me? Well then baby I have a taste all the highs and the lows no, you'll never be the same I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain If you're sticking by my side, maybe we could be okay Okay, maybe you could be the change I need today I promise that I've never felt this way I really hope that you will choose to stay through all the pain I know you told your friend you're not okay and tell me what's wrong and why you never said you felt that way Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray As you fade away As you fade away As you fade away सुतिया बातेरे खुकुलाए जाकदार नामे मोय सोमको कपाही सादर और खेमका आसल खने माते आउखी तुजुना कोके मोय सोमको उखाहरे गहन तुम्हारे सुनते এতিয়া আমি হাবুঙৰ পৰা ওলাই আহিলো এতিয়া আমি গৈ থাকো খুব ভাল লাগিলে আজি আহি তেনহলে আজিলৈ বাই বাই আৰু ইয়া বাহিৰৰ দৃশ্য দেখুৱাইছো আগতে কোনো এনেকে দোকান পোহাৰ নাছিলে এতিয়া বহুত হৈ গ'ল